Það það sýnir sýstu 20 mínútur hvað þið geti gert en hvað var að frétta þessa fyrstu 40? Hvað var að frétta? Vorum ekki mætt í leikinn í byrju. Vorum bara opassíðir í vörninni og nýi Litáinn hjá þeim var bara að skora ókeypis mörk. En hérna, hvað að breytist þá eftir þessa 40 mínútur? Við fórum að stíga framar í hann og Goggi kom sterkur í marki. Þá fengum við hraðarhlaupin sem skilaði okkur góð mörkana. Ég held að það var svona vörnin og hraðarhlaupin, markvæslan sem var að skila ykkur sigur. Það er ekki hægt að segja hann að markvæslan hafi skila allan stóru hluta, hann var með eitthvað 70% markvæsluna í seinna áleikin. Já, hann kom mjög sterkur inn og var að verja dauða færi sem við þurftum. Kom okkur svona í leikinn og fengum við hraðarhlaupin. En hvernig svona metur þau, nú er fyrsta umferðin búin að svona í Íslandsmótinu, hvernig finnst þér svona veturinn hafa byrjað? Veturinn byrjaði bara allir lagi, þetta er hörku lið, það sést bara úr ef maður er ekki 100% leikina þá getur hitli á launni. Þetta er svona, ég er satt alveg sáttu með byrjunum hjá okkur og við þurfum bara að halda áfram og mæta 100% í allan leiki. Fylgir aukin pressa að vera ríkjandi Íslandsmeistari? Nei, það er pressa en maður hugsar ekki þetta. Það reynir bara að auðvitað langar öllum að vinna okkur og við þurfum bara að sýna úst að við erum betra lið og þurfum bara að mæta 100% og spila bara hugguleik. Skur það er 10 eða 12 mörg í dag, 10 mörg. 10 mörg. Hvernig er svona, þú lítur að vera sáttum með það? Við veitum að við erum sáttum með það getur hjálpa liðinu en það var rólega kaflar í leiknum sem voru slæmi hjá mér. Ég þarf að bæta það en álega sáttum við minn leik í dag. Takk fyrir og gangi þér vel. Takk.